Диққат, огоҳ бўлинг, иложи борича кўчага чиқманг. Ассалому алайкум азиз томошабин, тезкор хабарларни ўтказиб юбормаслик учун ҳозироқ подписатсия ва лайк тугмасини босиб қўйишни унутманг. Тошкент шаҳар ҳокимлиги аҳолидан зарурат бўлмаганда кўчага чиқмасликларини, кўпроқ суйуқлик истеъмол қилишларини сўрамоқда. Ҳокимлик хабарга кўра, кескин issiq ҳавода барча инсонлар, айниқса сурункали касаллиги bo'lgan dispanser nazoratda turuvchi bemorlar, yosh bolalar, homilador ayollar va keksalar o'zlarini himoyalashlari nihoyatda muhim.